Kreditiniz bar ama tölemege akşa amalınız yok. Ne etmeye gerek bu vaqtta? Kredit alayaktan aldığında klientlerden kobisi oylanmaydılar. Ne bolayaqtı eken menim eger men kreditimde tölemegen şaqta? Yaşauda bar zatta bolmağa boladı. Is kuluğunuz yoyu, avuru baska kıyın elde tüsü. Sona da elde tüsüden birinşeley sizge akşa amal bergen bankten kelisürlük tüzbege gerek. Onu kalay etpey bolayak. Birinşeley bank kulukşularına siz birinşi abıt özünüz etpey gereksiniz. Bekaru anlamağa gerek. Borşınız banktin öz-özünün yok bulmayak. Eğer kolektorlarda sizin yaşarlık yurttu yoklamaytağın bu sallar. Sona de körünüz bank menim borşımdı yok etken eken degen oyga kelmege gerek duul. Mınaday elde sizin kredit tarihiniz o sallanadı. A процент ставкасы өсе береді. Банк өзінің ақша амалларын явалмайтаған клиентлерге сүйініп қарамайдылар. Ама болған іске көре сізге ярдам қолларын созбаға болайықлар. Не затың ақында банкпен келіспеге сізге болар екен. Біріншілей, о төлеу заманларды біразға артқа тартпаға. Деп айтқанда кредит каникулар сізге бермей болайықлар. Банк көреді. Сіз алсудырлықпен кәрлемейсіз, алдамайсыз, тасаланып жүрмейсіз. Бүгінгі күнде сіздің банк әліңіз міндеп түзілген. Банк сізге етпеге болайық. Төлеудің сан біразға аз етіп, а төлеу болжалын өз түрмеге айтпаға 3 жылдан 5-7 жылға дейін. Ама әрі аңлама керек, банк сіздің борышты 20 жылға дейін бір заманға да созбаяқ. Егер сіз банкке төлемеге қайдейде бір амал таба қалсаңыз, сол әлді тез оқ банк құлықшыларына білдірмеге шалсыңыз. Банкпен тура кепте қалай келісілік түзбеге болар екен. Банкке ақша төлеулерін бір кесек заманға артқа тартар үшін әрізе язбаға барайақта бәрі қолыңызда мағлұматларды сіз имаға керексіңіз. Қайды мағлұматлар олар екен? Сіздің іс кітабыңыз, іс әрекетіңіздің құрытылған ақында приказы. Екіншіші, сізге кредитіңізді яппаға ярдам ете таған юк адеміңіздің яшадан таюы ақында шартламасы. Үшінші, инвалид болуына мағлұмат. Дөртіншісі, үйкон ауыруға ұшырғаны ақында мағлұмат. Бесіншісі, яшарлық үртіңіздан айырлы ақында мағлұматлар. Ол айтпаға от шығу, ер сіңкілдеу, үйкон су алу болады. Ескі кредитті ябар үшін басқа яңы кредит алмаға болар екенім. Сонадай ой тоқтас, әрдайында яңылысты белгілі. Сіз бірінші кредитіңізді япаға үлгірмегесіз, тағы да бір кредит алмаға ой етесіз. Закон сізді қоршалаяғын, егер сіздің құлық құрытылған болса, яде сіз қаты ауыруға ұшырған болсаңыз. Егер сіз ипотечный кредит алған болсаңыз, сізге біраз тыншаю бермей болайықлар. Ама сонадай тыншаю бір кере беріледі саулай кредит төлеу бойынша. Егер сіздің банк өз лицензиясынан айрылған болса, сіздің борышыңыз автомат кебінде ябылмаға болар екенім. Сона де әлде болсаңыз да, сіздің борышыңыз бәрі яққа да кетпей яқ. Борышты қайде әлде болсаңыз да, төлеуді етпеге керексіңіз. Егер сіз сол төлеулерді етпеге разы болмасаңыз, тамамында сіз борыштан басқа тағы да үйкон штраф алмаға болаяқсыз. Кредитлеріңізді төлеу үшін сізді тұтнаққа қапамаға болайық екендер ме? Егер сіз банк алдында қайдейде бір алсудырлық законға келісіз істілер еткен болсаңыз, банк сізді сонадай ауыр әлге қалдырмаға болайықлар. 159.1 статья ол алсудырлық банк кредитлерімен. 171.1 статья кәреті банке төлеулерді етпес болады. Сол статья өз ісін 2 миллион 250 мың ақшады өскен болса басланады.
Eğer siz kenemde kreditinizde tölemege amal tappaysız, ne zat sizde aldığınızda saklaydı. Bankte amal bar, akşanızdı sizden sut arkasından almağa. A sut kılıkçıları sizge kolektorlardı ibermeye bolayaklar. Tura anlama kerek, bu elde kolektorlar sizge yaşağınızga, ayelinizge korkunuş em zarar etik amallardı kullanmağa kerek dul. Eğer siz kreditte zalog arkalı algan bolsanız, sol baylığınız ayrılmağa bolayak akında tora tüsünmeye kerek. Özünde bankrotpan dep belgilegen şakta ne bolar eken? Sona da el tupikovi el dep sanaladım. Yaşarlık yurtta ot şığu, kata avuru, em sonday baskalar. Sona de elde banke baska kalgan mülklerde satuğa ibermege bolayaklar. Eske salıngız, en yeñil pravillardın birisi. Kredit alayak vaqıtta tek özüñizge senmege yaraydı. Baska bireu senin üşün senin kreditinde yapağa ülgürmeyek. Kredit yabuvdan son özüñizge tapkan akşağınızın 70%'si kalmağa kerek. Ene sonunay körünüs bolsa kredit almağa oy toqtas etiñiz. Men kredit aldım da mağa onu artına qaytarmasqa bolayakpan. Alğan kreditte keş bolsın, erte bolsın, a keş bolsa kosımşa procentler men artına kaytarmağa gerek hakkında bir zamanda da mutpağız.